Textar tnemhalt n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu aseggas-agi akken ad d-teḥyu ass n ssebt 7 yunyu, ass aɣelnaw unaẓur, s yiwet n tejmilt i yiwet n terbaɛt taqdimt n wid iqedcen deg uselmed deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Wigini d Ɛmer Idris, Mehdi Temmac, Ɛebdelqader Cercem, Ɛacur Ben Yusef, Racid Bellik, Muḥ Saɛid Ɛeccab, Idir Kudac akked Alyas Sedduqi. D tagnit anda d-yella ccna, u d anda d-yella diɣen wawal ɣef lḥala unaẓur. Xedmeḍ leqlam i tira, ad ketbeɣ isefra. Ssexdameɣ di lɛeql-iw. Tata n wasmi s-d-necfa, tettbeddil ṣṣifa. Wehmeɣ d acu i d ddnub-iw. Nesteqsa-d Mass Idir Kudac, i yettikin gar wid iwumi tuɣal tejmilt-agi-ni, ad s-id-nsel. Donc, a Mass Yidir, keččini tqedceḍ aṭas dagi deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ass-agi rran-awen tajmilt, d acu ara d-tiniḍ ɣef wayagi? Ah ben, tajmilt-agi, bon, d ayen ilhan, d ayen ilhan, imi ass-agi tajmilt-agi tesɛa, amek ad d-iniɣ, c'est un moment particulier, axaṭer tajmilt i les anciens animateurs de la Maison de la Culture. Xilla i yellan, xilla i yellan i iqedcen di les ateliers-agi, seg wasmi tebda la Maison de la Culture. Donc, d ayen ilhan, imi lɛibad balak ur ten-ssinen ara, ur ẓran ara acu xeddmen akk dagi. D nitni i yesseḥfaḍen akk i warrac i d-yettasen ar dagi ayen akk yeɛnan lfen. Ad nernu kan ad d-nini, imi tebda tejmilt-agi, tella-d yiwet n dqiqa n tsusmi d uṭreḥḥem f ṛṛuḥ n tnaẓurt Nura i yewwḍen leɛfu Ṛebbi ussan-agi. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. Lɣaybin nrǧa, nekteb ula dir ḥaǧa, iṭwel iqeṣṣer u iwellu, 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 iwellu. Beɛd ccedda ǧi lferǧa, tejmeɛna fi hwa lbehǧa, fi hwa cemsha nḍellu, fi cemsha nḍellu, fi cemsha nḍellu. Fi ssma u lǧuhadi, nrudd ɛla ɛraf lɣras, qulu ya nas, qulu ya nas.